Ամէն։ Շատ լաւ։ Այսօր պիտի չի վերջանանք, բայց կը մօտենանք վերջանալու այս նիւթին, որ ուխտադրժութիւն, վերջին ուխտադրժութիւնը ըսինք եւ քանի շաբաթներ է կը սերտենք, անշուշտ, ըսինք թէ ինչ է ուխտադրժութիւնը, յետոյ անցանք կէտերու վրայէն անցնող երկու-երեք շաբաթները, թէ ինչպէս սատանան պիտի մտնէ եկեղեցիներու մէջ եւ կամաց-կամաց եկեղեցին պիտի շեղի իր ուխտէն, որ ունի Քրիստոսի հետ, նոր կտակարանը, նոր ուխտը, Քրիստոսի արիւնով փրկուած ըլլալը մարդոց, եւ չորս կէտեր մէջտեղ բերինք, ըսինք թէ պիտի ըլլայ կորխի հակառակութիւնը, որ մարդիկ պիտի մերժեն Աստուծոյ իշխանութիւնը։ Յետոյ խօսեցանք Կայէնի ճամբուն մասին, որ Կայէնը փորձեց իր գործերով արդարանալ եւ մարդիկ պիտի մերժեն Աստուծոյ շնորհքը։ Անկէ վերջը խօսեցանք Բաղամի վարդապետութեան մասին, որ մեզի ցուցուց թէ ինչպէս մարդիկ պիտի մերժեն Աստուծոյ չափանիշները, եւ վերջինը անցեալ չորեքշաբթի խօսեցանք Յեզաբէլի մասին, Յեզաբէլը, որ ինչպէս պիտի մարդոց խաբէ եւ մարդոց պիտի առաջնորդէ Աստուծոյ ողջամիտ վարդապետութիւնը մերժել եւ սխալ բաներու ետեւէն երթալ։ Եւ այսօր բուն համարը, որ քանի շաբաթներ է կը սերտենք միասին, մեր նիւթին կեդրոնական համարն է, անոր մասին պիտի սկսինք, անով պիտի սկսինք եւ նայինք թէ ինչ կապ ունի այս օրերս, այս համարը այս օրերուն հետ։ Եւ համարը, որ մենք զատած էինք բուն այս նիւթին հետ կապուած, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:3-ն էր, որ կ'ըսէ. «Ոչ մէկը թող խաբէ ձեզ որեւէ կերպով, որովհետեւ այդ օրը պիտի չգայ, եթէ նախ չգայ ուխտադրժումը ու չյայտնուի մեղքի մարդը, կորուստի որդին»։ Հոստեղը անգլերէնով falling away կ'ըսէ, իյնալ մը կայ, իյնալ մը կայ, եւ ուխտադրժում բառը հայերէն, որ կը գործածէ, շատ գեղեցիկ է, որ նաեւ կապուած է apostasy, apostasy բառին հետը։ Եւ այս բառը հասկնալու համար պէտք է նայինք թէ ինչ կ'ըսէ այս բառին հոս գործածութիւնը, ինչ կապ ունի մեզի հետ, վերջին օրերու հետ։ Ատիկա հասկնալու համար պէտք է մէկ համար առաջ երթանք, քիչ մը առաջ, քիչ մը վերջ, եւ տեսնենք թէ ինչ context-ի մէջ, իրարու հետ ինչպէս կը կապուին այս համարները եւ աւելի մեր հասկացողութիւնը լման ըլլայ։ Ուրեմն կը կարդանք, որ այս ժամանակ, այս խօսքը, որ Պօղոս առաքեալ կը գրէ Թեսաղոնիկեցիներուն, այս ժամանակ սխալ ուսուցմունքներ կային, առաջին երկու համարներ մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Կը թախանձենք ձեզ, եղբայրներ, Տէր, մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի գալուստին եւ անոր քով մեր հաւաքուելուն մասին, որ շուտով չսարսիք ձեր մտքին մէջ ու չվրդովիք ոչ հոգիով, ոչ խօսքով, ոչ ալ նամակով մը, իբր թէ մեզմէ գրուած, որպէս թէ Քրիստոսի օրը եկած հասած ըլլայ»։ Ուրեմն աս ուսուցմունքը, որ կար այն ատեն, այս սուտ, սխալ ուսուցիչները, ըսենք, որ եկեղեցիի մէջ մտած էին, կը բացատրէին ըսելով թէ յարութիւնը արդէն եղած է։ Ինչ էր իրենց հիմքը աս բացատրութեան, որովհետեւ երբ որ Յիսուս յարութիւն առաւ, շատեր յարութիւն առին, կը կարդանք, ուրեմն կ'ըսեն թէ յարութիւնը անցած է եւ վերջացած է, եւ մարդոց ձեւով մը յուսահատութեան կը մատնէին։ Երկրորդ Տիմոթէոս 2:18-ի մէջ ալ կ'ըսէ, կը բացատրէ թէ ինչ կ'ըլլար, կը պատահէր այն ատեն, կ'ըսէ, որոնք վրիպած են ճշմարտութենէն, ըսելով թէ մեռելներուն յարութիւնը արդէն եղած է, եւ կը կործանեն անոնց հաւատքը։ Երեւակայեցէք, եթէ մեռելներու յարութիւն չկայ, մեր, կը յիշէք Զատկուայ պատգամս, մեր հաւատքը անիմաստ է, ունայն է, եւ մենք ոչ մէկ յոյս ունենք, ոչ մէկ բան, որ կը հաւատանք, ճշմարիտ է, ամէնը պարապ է։ Եւ ճիշդ այս բանը կը պատահէր այս Թեսաղոնիկեցիներուն, որովհետեւ այս ուսուցիչները իրենց կը սորվեցնեն, որ մեռելները յարութիւն առած են, վերջացած է, ասկէ վերջը յարութիւն չի կայ։ Եւ մենք շատ լաւ գիտենք, որ մեռելներու յարութիւնը պիտի կատարուի տակաւին, եւ մենք յափշտակութիւն բառը կը գործածենք բացատրելու այս մէկը, որ Առաջին Կորինթացիս 15:51-էն 52 համարներու մէջ մեզի ներկայացուի, կ'ըսէ. «Ահա կը յայտնեմ ձեզի խորհուրդ մը, բոլորս պիտի չննջենք, բայց բոլորս ալ պիտի փոխուինք, անմիջապէս ակնթարթի մը մէջ, վերջին փողին հնչելու ատենը, որովհետեւ փողը պիտի հնչէ, մեռելները յարութիւն պիտի առնեն առանց ապականութեան, ու մենք ալ պիտի փոխուինք»։ Բայց այս սուտ ուսուցիչները այս խօսքերը որ կ'ըսէին, կ'ըսէ, կը կործանէին անոնց հաւատքը։ Բոլորովին հակառակը, Աստուածաշունչին եւ ընդհանուր մեր հաւատքին հիմքին հակառակ ուսուցմունք մըն էր ասիկա, որ կ'ըսէ կը կործանէր իրենց հաւատքը։ Եւ Թեսաղոնիկէի եկեղեցիին անդամները ցնցուած էին, հոս համարի մէջ կարդացինք, երկրորդ համարի մէջը, կ'ըսէ. «Չվրդովիք ոչ հոգիով, ոչ խօսքով», վրդոված էին, որովհետեւ մէկ յոյս ունէին, այդ յոյսն ալ իրենցմէ կ'առնուի, եւ կը հասկնանք ինչու վրդոված էին։ Եւ մենք ալ նոյնը պիտի ըլլայինք, եթէ մենք ալ Թեսաղոնիկեցիներուն տեղը ըլլայինք։ Եւ անոր համար Պօղոս առաքեալը կը գրէ այս համարը, այս համարները ըսելով, թէ տակաւին այդ օրը չէ հասած, եւ Քրիստոսի օրը, երկրորդ համարի մէջը կ'ըսէ, Քրիստոսի օրը, Յիսուս Քրիստոսին գալուստին եւ անոր քով մեր հաւատքի մասին կը գրեմ ձեզի, Քրիստոսի օրը եկած, որպէս թէ անոնց սորվեցուցածը կ'ըսէ այն է, որ Քրիստոսի օրը եկած, հասած է։ Եւ ասիկա Քրիստոսի օրը, որու մասին կը խօսի հոստեղը, այն օրն է, որ Յիսուս պիտի վերադառնայ իր եկեղեցիին համար եւ եկեղեցին վեր պիտի տանի։ Հոս առաջին համարի մէջ կը տեսնենք, որ Պօղոս առաքեալը կը հանդարտեցնէ Թեսաղոնիկեցիներուն, ըսելով, որ մի մտահոգուիք, մի վրդովիք, այդ մէկը սուտ է եւ տակաւին Յիսուս չէ եկած։ Եւ աստեղէն կը սկսի Պօղոս առաքեալը մեզի այն միտքերը բացատրել, թէ ինչ պէտք է ըլլայ նախքան Քրիստոսի օրը գալուն։ Եւ նախ պէտք է բացատրենք, խօսինք, թէ ինչ է Քրիստոսի օրը, որպէսզի չշուարինք, որովհետեւ Սուրբ Գիրքի մէջ Քրիստոսի օրը կայ, Տէրոջը օրը կայ, արդեօք ի՞նչ են այս օրերը։ Քրիստոսի օրը, որ երկրորդ համարին մէջ կարդացինք, կը սկսի, երբ որ Յիսուս կը վերադառնայ իր սուրբերուն համար, որպէսզի իր սուրբերը իր քովը առնէ։ Եւ անկէ վերջը կը տեսնենք, թէ ինչ կը պատահի եկեղեցի մէջը, Քրիստոսի ատեանը, եւ կը վերջանայ, երբ որ Յիսուս կը վերադառնայ իր սուրբերուն հետ, ինչպէս Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 1:10-ի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Երբ ինք գայ փառաւորուելու իր սուրբերուն մէջ, ու այդ օրը սքանչացումի առարկայ ըլլալու բոլոր հաւատացեալներու մէջ»։ Ուրեմն միշտ այս օրերուն հետ կապուած շուարելիք միտքեր կան, որ կը շուարեցնեն, բայց շատ յստակ է, շատ յստակ կը բացատրէ այստեղը, թէ որն է Քրիստոսի օրը, եւ վերջը կը կարդանք Տէրոջը օրին մասին։ Տէրոջը օրն ալ այն օրն է, որ նոյն ժամանակ կը սկսի յափշտակութենէն, բայց կապ ունի այս աշխարհի վրայ պատահելիք բաներուն հետ, որ մեզի Դանիէլի 70-րդ շաբաթը կը բացատրէ, եւ ինչպէս նաեւ Յայտնութեան մէջ կը կարդանք, որ երբ որ եկեղեցին կ'առնուի վեր, անկէ վերջ այս աշխարհի վրայ ինչ պիտի ըլլայ։ Տէրոջը օրը կապ ունի Աստուծոյ բարկութեան հետ, որ պիտի թափէ այս աշխարհին վրայ։ Իսկ Քրիստոսի օրը հաւատացեալներուն հետ կապուած է, որ Քրիստոս պիտի գայ, իր եկեղեցին պիտի առնէ եւ անկէ վերջը եկեղեցին կը տեսնենք, Քրիստոսի ատեանին առջեւ պիտի կայնի եւ գառնուկին հարսանիքը եւ յաւիտենականութիւնը, թէ ինչպէս պիտի ըլլայ, մինչեւ որ Յիսուս վերադառնայ իր սուրբերուն հետ։ Այս է Քրիստոսի օրը, որ մասին հոս կը խօսի։ Եթէ կ'ուզէք, կարդացէք վերջը Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 1-էն 8-ը, երբ շատ աւելի պիտի յստականայ ձեզի այս բոլոր կարգը, թէ ինչ պիտի պատահի, երբ պիտի պատահի։ Հոս 7-րդ համարի մէջ, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 7-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, որովհետեւ անօրէնութեան խորհուրդը արդէն կը ներգործէ, բայց ան որ հիմա կը զսպէ, պիտի զսպէ, մինչեւ որ ինք վերցուի մէջտեղէն։ Անօրէնութեան խորհուրդը կապ ունի Անտիքրիստոսի հետ։ Թէ հոս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, արդէն անօրէնութեան խորհուրդը արդէն կը ներգործէ, որովհետեւ ժամանակի ընթացքին Նեռի հոգիով, Անտիքրիստոսի հոգիով շատեր եկած են եւ գացած են, ըրած են մեծ քանդիչ գործեր եւ կործանումներ, բայց տակաւին այդ մէկը որ պիտի գայ, որ Նեռը ինքն է, այդ չէ պատահած, որովհետեւ բան մը կայ, որ պէտք է ըլլար, եւ Պօղոս առաքեալը ատի կը բացատրէ այս համարներուն մէջ եւ կ'ըսէ կորստեան անձը կ'ըսէ, չեմ ճիշդ անունը հիմա, քիչ վերջը կը կարդանք համարի մէջը, այդ անձը պէտք է գայ կ'ըսէ, եւ ատի չեղած եկեղեցին պիտի իյնայ, այդ apostasy-ն, ուխտադրժութիւնը պիտի կատարուի։ Անօրէնութեան խորհուրդը կ'ըսէ, անգլերէնով mystery of iniquity, որ արդէն գործի վրայ է։ Եւ Առաջին Յովհաննու 2:18-ը մեզի քիչ մը աւելի բացատրութիւն կու տայ, թէ ինչ կը պատահի աս անօրէնութեան խորհուրդին հետ կապուած, կ'ըսէ. «Զաւակներ, վերջին ժամն է, եւ ինչպէս լսեցիք թէ Նեռը պիտի գայ, արդէն շատ նեռեր կան, ատկէ կը գիտնանք թէ վերջին ժամն է»։ Հիմա հոս ուրիշ խնդիր մը կը ծագի, երբ Յովհաննէս առաքեալ կ'ըսէ. «Վերջին ժամն է, վերջին օրերն է»։ Եւ մարդիկ միշտ կատակի կամ թէ ծաղրանքի կը դարձնեն ըսելով. «Է, քանի տարիներ է կ'ըսէք որ վերջին օրերն է, դեռ Յիսուս չեկաւ»։ Ձեզի ըսեմ, Սուրբ Գիրքին մէջ վերջին օրերը կը ներկայացնէ այն օրը, որ Յիսուս եկաւ, ծնաւ այս աշխարհ, եւ մինչեւ Յիսուսի երկրորդ գալուստը, որ իր սուրբերուն հետ պիտի գայ։ Վերջին օրերը այս ընդհանուր պատմական շրջանն է։ Անկէ առաջ օրէնքի շրջանը տարբեր շրջան մըն էր, անկէ վերջ Սուրբ Գիրքը մեզի կը սորվեցնէ, թէ վերջին օրերը սկսան Յիսուսի աշխարհ գալէն վերջ։ Հիմա վերջին օրերուն մէջ վերջին ժամանակները կայ, եւ մենք այսօր վերջին օրերուն վերջին ժամանակներուն մէջ կը գտնուինք, որովհետեւ կը տեսնենք այս ինչ որ հոստեղ Պօղոս առաքեալ կը գրէ, կը կատարուի մեր ժամանակներու մէջ եկեղեցիին ուխտադրժութիւնը, որու մասին այս մի քանի շաբաթները միասին խօսեցանք։ Հոս կարեւոր բան մը կայ այս 7-րդ համարի մէջ, Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:7-ի մէջը, կ'ըսէ. «Բայց, որովհետեւ անօրէնութեան խորհուրդը արդէն կը ներգործէ, բայց ան որ հիմա կը զսպէ, պիտի զսպէ մինչեւ որ ինք վերցուի մէջտեղէն»։ Որուն մասին է որ կը խօսի, եւ պիտի վերցուի, կ'ըսէ ասի մէջտեղէն։ Եթէ վերցուի, այն ատեն այս անօրէնութեան խորհուրդը պիտի կատարելութեան հասնի, Նեռին մէջտեղ գալովը եւ ինքզինքը ներկայացնելով բոլոր աշխարհին։ Բայց ան հիմա կը զսպէ, կ'ըսէ։ Այդ ան բառը, որ հոնտեղ գործած է, Սուրբ Հոգիին հետ կապուած բառ մըն է, որ նաեւ կը տեսնենք Յովհաննու 14-ին մէջը, Առաջին Յովհաննու 4:3-էն 4 կ'ըսէ. «Իսկ ամէն հոգի, որ չի դաւանիր, թէ Յիսուս Քրիստոս մարմինով եկաւ, Աստուծմէ չէ, եւ այս է Նեռի հոգին, որուն մասին լսեցիք թէ պիտի գայ եւ արդէն աշխարհի մէջ է։ Դուք Աստուծմէ էք, որդեակներ, եւ յաղթեցիք անոնց, որովհետեւ ան որ ձեր մէջ է, աւելի մեծ է, քան ան որ աշխարհի մէջ է։ Որո՞ւն մասին կը խօսի հոստեղը։ Ան որ ձեր մէջն է։ Մեր մէջը ո՞վ կայ։ Աստուծոյ Հոգին, Սուրբ Հոգին ունինք։ Բոլոր վերստին ծնած հաւատացեալներ Աստուծոյ Հոգին ունին։ Եւ ան որ ձեր մէջն է, կ'ըսէ, աւելի զօրաւոր է, դուք անոր միջոցաւ կը յաղթէք։ Եւ հիմա եթէ ետ երթանք այս 7-րդ համարին, որ կ'ըսէ, բայց ան որ հիմա կը զսպէ, պիտի զսպէ մինչեւ որ վերցուի մէջտեղէն, ուրեմն ասի կապ ունի հաւատացեալներուն հետ, որոնց մէջ կը բնակի Աստուծոյ Հոգին։ Երբ հաւատացեալները վերնան, յափշտակութիւնը կատարուի, այն ատեն է որ Նեռի հոգին ազատօրէն պիտի շարժի։ Հոս Առաջին Յովհաննի մէջ ըսաւ, ով որ չի դաւանիր Քրիստոսը մարմինով եկած է, Աստուծմէ չէ, եւ այս Նեռի հոգին է։ Հիմա մենք չենք հասկնար, բայց մեր աղօթքները, մեր Աստուծոյ կամքը փափաքիլ կատարելը, որքան կը զսպէ այս աշխարհը, որպէսզի չափազանցութեան չերթայ կամ թէ չկործանի։ Բայց երբ որ եկեղեցին վերնայ, աղօթքները վերնան, Սուրբ Հոգին, որ հաւատացեալներուն միջոցով կը գործէր, հոն չըլլայ, այն ատեն է որ այս ազատութիւնը պիտի ըլլայ, որ Նեռի հոգին ուզածին պէս շարժի եւ անտիքրիստոսը մէջտեղ գայ եւ ուզածը ընէ։ Մէկ կարեւոր բան մը այս Յովհաննու 4:3-4-ին մէջը կ'ըսէ, դուք հիմա, կ'ըսէ, դուք Աստուծմէ էք, որդեակներ, եւ յաղթեցիք անոր, որովհետեւ ան որ ձեր մէջ է, աւելի մեծ է, քան ան որ աշխարհի մէջ է։ Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջն է, մեզի յաղթութիւն կու տայ մեղքին վրայ եւ այս աշխարհին վրայ։ Բայց երբ որ եկեղեցին վերնայ, որուն մէջ կը բնակի Սուրբ Հոգին, Աստուծոյ Հոգին, ամէն հարցը պիտի փոխուի, որովհետեւ կը կարդանք թէ Յայտնութիւն 11:7-ի մէջ, թէ Յայտնութիւն 13:7-ի մէջ, որ այն ատեն յաղթութիւնը պիտի դառնայ, պիտի դառնայ սատանային, պիտի դառնայ անտիքրիստոսին։ Կ'ըսէ, երբ աւարտեն իրենց վկայութիւնը, երկու վկայներու մասին կը խօսի, որ կրակ կը բերէին աշխարհի վրայ եւ անոնք որ հակառակ էին Աստուծոյ, կը չարչարուէին, կ'ըսէ, այն ատեն անդունդէն բարձրացող գազանը պիտի պատերազմի անոնց հետ, պիտի յաղթէ անոնց եւ պիտի մեռցնէ զանոնք։ Կը տեսնենք, որ հոստեղը սատանան եւ իր գործակիցները, անտիքրիստոսը եւ սուտ մարգարէն, պիտի յաջողին, երբ որ եկեղեցին առնուած է, պիտի իրենք յաղթութիւն տանին։ 13:7-ի մէջ կ'ըսէ, անոր իշխանութիւն տրուեցաւ սուրբերուն հետ պատերազմելու եւ յաղթելու անոնց։ Անոր իշխանութիւն տրուեցաւ բոլոր տոհմերուն ու ժողովուրդներուն ու լեզուներուն եւ ազգերուն վրայ։ Կը տեսնէք, այս զսպելը ինչ է, ինչ կը պատահի, զսպողը ով է եւ ինչ բանն է որ կը զսպուի։ Չարութիւնը գլուխը պիտի առնէ երթայ, երբ որ այլեւս եկեղեցին եւ եկեղեցին զօրութիւնը, որ Սուրբ Հոգին է, այս աշխարհէ վերնայ։ Եւ ճիշդ այս բանը չի պատահած, կ'ըսէ, այս ուխտադրժութիւնը պիտի սկսի, պիտի յայտնի ըլլայ եկեղեցիներէն ներս։ Սաղմոս 2:1-էն 13 կը խօսի, թէ ինչ քաոսային վիճակ մը պիտի ըլլայ, երբ որ Սուրբ Հոգին եւ եկեղեցիները, հաւատացեալները վերցուին այս աշխարհէն։ Ինչո՞ւ հեթանոսները խռովութիւն կ'ընեն ու ժողովուրդները պարապ բան կը մտածեն, երկրի թագաւորները ինքզինքնին կը հաստատեն եւ իշխանները մէկտեղ խորհուրդ կ'ընեն Տէրոջը դէմ, անոր օծեալին դէմ, ըսելով. «Կոտրենք անոնց կապերը ու մեզմէ ձգենք անոնց լուծը»։ Եթէ կարդաք երկու վկաներուն պատմութիւնը, որքան հակառակութիւն պիտի ըլլայ այս երկու վկաներուն, որ առաջին 3.5 տարիներուն մեծ նեղութեան պիտի աշխարհի վրայ ապրին եւ ծառայեն, աւետարանը քարոզեն, եւ երբ որ մեռցուին, պիտի իրենց Christmas-ի պէս ըլլայ, Ծնունդի celebration, տօն, պիտի իրարու նուէրներ պիտի ղրկեն, պիտի ուրախանան, որ աս երկուքը մեռան, եւ պիտի ուզեն ամէն ինչ ընել, որ ոչ մէկ աստուածային ազդեցութիւն մնայ այս աշխարհի վրայ, եւ կրնաք երեւակայել ինչպիսի տեղ մը պիտի ըլլայ այս աշխարհը։ Յիսուսի գալստեան մասին, որ մենք կը կարդանք յափշտակութեան օրը, Սուրբ Գիրքը մեզի կը ներկայացնէ որպէս Յիսուս պիտի գայ գողի պէս, եւ այդ կը նշանակէ թէ անակնկալ պիտի ըլլայ այդ մէկը։ Կարդանք Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:15-էն 17-ը, կ'ըսէ. «Քանի որ նոյնինքն Տէրը պիտի իջնէ երկինքէն ազդարարութեան հրամանով, հրեշտակապետին ձայնով եւ Աստուծոյ փողով, ու նախ Քրիստոսով մեռածները յարութիւն պիտի առնեն, ապա մենք ողջ մնացողներս անոնց հետ պիտի յափշտակուինք ամպերով Տէրը դիմաւորելու օդի մէջ, եւ այդպէս Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք յաւիտեան։ Հետեւաբար մխիթարեցէք զիրար այս խօսքերով»։ Հոս տեղը, ինչպէս Յիսուս ալ, երբ որ իրեն հարցուցին, ըսաւ. «Գողի պէս պիտի գայ», այսինքն ժամանակը պիտի չի գիտցուի, բայց մենք ճիշդ օրը չենք գիտեր, բայց գիտենք մօտաւորապէս երբ կամ ինչ բաներ պէտք է ըլլային։ Յիսուս շատ մը բաներ ըսաւ, եւ այս ուխտադրժութիւնը անոնցմէ մեծագոյններէն մէկն է, որ այսօր կը տեսնենք ինչպէս եկեղեցին երթալէն սխալ տեղեր կ'երթայ եւ ճշմարիտ ուղղափառ վարդապետութիւններ մէկ կողմ ձգած կ'երթան սուտ վարդապետութիւններու ետեւէն։ Եւ մեր օրերն են, որ մէջ կը պատահին այս մէկը։ Երկրորդ Տիմոթէոս 3-էն 4 կ'ըսէ. «Որովհետեւ պիտի գայ այն ատենը, երբ պիտի չհանդուրժեն ողջամիտ վարդապետութեան, հապա իրենց ականջներուն մարմանչով ու ցանկութիւններուն համաձայն վարդապետներ պիտի կուտակեն իրենց համար, իրենց ականջները պիտի դարձնեն ճշմարտութենէն եւ պիտի խոտորին հետեւելով առասպելներու»։ Եւ ասիկա որքան ճշմարիտ է այս օրերս, որոնց մէջ մենք կ'ապրինք։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:3-ի մէջ ուրիշ բան մը կ'ըսէ, «Ոչ մէկը թող խաբէ ձեզ որեւէ կերպով, որովհետեւ այդ օրը պիտի չգայ, եթէ նախ չգայ ուխտադրժումը եւ չյայտնուի մեղքի մարդը, կորուստի որդին»։ Եւ ասոր մասին մենք նորէն կը տեսնենք Յայտնութեան մէջ, ներողութիւն, Դանիէլ գրքի մէջը, որ ինչպէս անշուշտ Յայտնութեան մէջ ալ կայ ասոր մասին գրուած։ Ուրեմն, այս ուխտադրժութիւնը որ պատահի, ատոր յաջորդողը պիտի ըլլայ կորստեան որդիին յայտնուիլը եւ երեւիլը։ Կորուստի որդին կ'ըսէ մեղքի մարդը, մեղքի մարդը։ Ինքզինքը պիտի ներկայացնէ որպէս փրկիչ, Մեսիա եւ աշխարհի փրկիչը, եւ ամէն մարդ պիտի յօժարի իրեն հետեւիլ, որովհետեւ աշխարհը այնպիսի վիճակի մէջ պիտի ըլլայ, որ պիտի ըսեն. «Մէկը թող մեզի աս վիճակէն ազատէ, ով կ'ըլլայ, ինչ կ'ուզէ, եթէ լուծում ունի, մենք պատրաստ ենք անոր հետեւելու»։ Եւ այդ ձեւով պիտի մարդիկ հետեւին։ Չորրորդ համարի մէջ, երբ կը շարունակէ, ասիկա կարգն է, որ մեզի կը սորվեցնէ, կ'ըսէ. «Պիտի հակառակի», Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:4 կ'ըսէ. «Պիտի հակառակի եւ պանծացնէ ինքզինք ամէն բանէ վեր, որ Աստուած կը կոչուի կամ կը պաշտուի, մինչեւ անգամ պիտի բազմի Աստուծոյ տաճարին մէջ, ներկայացնելու ինքզինք իբր Աստուած»։ Ուրեմն, երբ որ այս ները գայ, առաջ խաղաղութեան իշխան Յիսուսի անունը նորէն, որպէս խաղաղարար, փրկիչ պիտի գայ, եւ յետոյ կ'ըսէ 3,5 տարիէն վերջը ինքզինքը Աստուած պիտի կոչէ, տաճարի մէջ պիտի նստի եւ պիտի ուզէ, որ ամէն մարդ իրեն պաշտէ։ Երբ որ Յիսուս վերադառնայ, երկրորդ գալուստը, ոչ թէ յափշտակութիւն, երբ որ Յիսուս վերադառնայ, այս շրջանը պիտի գոցուի, եւ Յիսուս որ վերադառնայ, այս անգամ որպէս վրէժ պիտի գայ, որպէսզի վրէժ առնէ, ոչ թէ որպէս փրկիչ, խոնարհ, խաչ ելլող մէկը, զոհուող մէկը, այս անգամ որպէս թագաւոր թագաւորաց պիտի գայ եւ իր վրէժը պիտի առնէ։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 1:8 կ'ըսէ. «Բոցավառ կրակով վրէժ առնելու անոնցմէ, որ չեն ճանչնար Աստուած եւ չեն հնազանդիր մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի աւետարանին»։ Աս է, որ կը սպասէ ասկէ վերջը, եւ կը կարդանք Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:8-ի մէջ. «Այն ատեն պիտի յայտնուի այդ անօրէնը, որ Տէր Յիսուս պիտի սպառէ իր բերանին շունչով եւ պիտի ոչնչացնէ իր գալուստին փայլովը»։ Փառք ըլլայ Յիսուսին, փառք ըլլայ Աստուծոյ այդ օրուան համար, որ մենք յափշտակուած ըլլալով հոս պիտի չտեսնենք, բայց ատիկա պիտի ըլլայ վերջը սատանային, Նեռին եւ սուտ մարգարէին, որ երեքը միասին այս աշխարհը տակնուվրայ պիտի ընեն։ Բայց անկէ կարեւոր այդ է, որ մենք տեսնելով, թէ մեր շուրջը ինչ կը պատահի, մենք օրէ օր աւելի սրբագործութեան ետեւէ ըլլալով պատրաստուինք այն օրուան, որ Յիսուս պիտի գայ եւ իր սուրբերը իր քով պիտի առնէ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։